Czy od razu wiedziałeś, że to jest klub inny niż wszystkie? Czy musiałeś jakoś poznać Widzew na tyle, żeby powiedzieć, że to jest coś specjalnego? No to chyba dopiero jak była ta sezona, kiedy robiliśmy awans, bo jak ja przychodziłem, to jeszcze był ten koronawirus i połowa stadionu była zamknięta, wcześniej 25% tylko kibiców mogło być na stadionie, to jeszcze nie była szansa zauważyć wszystko tak to dookoła na pełno, ale E, też potrzebowałem czasu, ale może też mi to pomogło dla jakiejś adaptacji, aklimatyzacji w tym klubie, bo było to takie pozwolne, nie było to od razu na 100%. No ale później jak już tego było, no, to było coś niesamowitego. No. To, jak ty mówisz, to ciężko znaleźć jakiś takich, dużo takich klubów, które mają naprawdę takie zainteresowanie kibicami i ci kibice tyle robi dla tego klubu, tyle im zależy i tak dalej. No to doświadczyłem, jak robiliśmy ten awans i od tego momentu naprawdę to się do tego klubu zakochałem i trwa to do dziś.